asa marietari na timunyangi kinyoro ky'omugumo sensi wodi marani oyo ngokwana omusubati oyo gare buno mwana omumuro ominto omusubati oyo no mugako yo mari konyora abana bagaika bakanyora abana bakarenta karbarenta ono yaikire bapagwira abana babatesete ogokumi omwana oyo nyaruka bariko mwakende kubako wende kanisa konyora bakoira omumura batige nyaruka konyebikire sensi omumura abikire academy nyaruka yebikire sensi abari bakaruma ene bu umwana tari kunonya nendagera abari bageswana nime agacha ase kenyoro mugambi itomiri kanyancha ama geswana nime abagambi beto bageswana nime ekenyoro timukire igoro togukura gaki tobwaterane obwene bumwa Amina kwa jina la Yesu. Oyo bwate abana aba igaru mocho korone naende bunaru mocho korone amangana na yegure gagende takotese imwane ipi anyorete agurite naende yetane anko Thompson Soro egasiae na mangana human rights nani nomuntu kotetea rights y'abantu eito mwana ebalimu lichara nabo mugaka nabo mungina rero mambi nanyole report yemo koru sensi ward ali sensi location sensi sub location nga omwana naro bekire nyomba abekire nyomba nagira tari koewa abekire nyomba mwana utayigo chiskuru naimo kechikumu eyo naruga iga nanda paka sensi naja akoro peresiane nanda paka sensi skuru na confirm indeed omwana oyo ngasoma arenge skuru akamwana akabwate miaka 6 kwanya kale PP1 sensi primary school mwana oyo kuro mutenyo gatatu muna bali mbaga teba tanya go school so nanda paka maran police patrol pace emo ke waskari korwa nacha nabwata abantu aba nanyora omwana oyo nakale nyomba abagaitire sana no mwana umisire osako murigereri no mwana ori utanya kuragira no mwana osarekira omubere kera twagenda ahead gukora investigation otwanyora na omongino oyo no mugako oyo bari konyora abana kurwe kenyoro kyabo bate abana mugako oyo bari konyora abana nande abana aba umwana omonene abagoreta abana babiri umwana omonene nyarokeyo abamugorete 17,000 umwana omoke omumura amugorete 15,000 mbateba aso muntu ogoreta aseba agoreta abana bakuru so twabwata twabasiekeire nabaleri oma police station amangana ibono gare nse ya omuntu korokwana mudisi ayo nero kwanda kora investigation yae amanya sabana abagore tukoru ne anda kibagore tu e procedure ya bwate tiku lakini procedure ya teyo kiana baboli mwachete koti mwanda mokaguri bakakure koti mo ni abana abambakana bono am warning asabantu ali batakonyora abana e process nero yo konyora abana nole mo kusinkonyora abana e process nero incho bisi imba e free service ndaikuba church obisiani by every service etaikuba church lakini obwati procedure ngiya oyego mwana koru ne koti so abantu bali mogoreta abana mutabwate tie process yengiya bono egani inu tumurekete bono nko bali gitore tumana ki na kimwanyoreta abana aba toko chigotika ekyara abana aba abasumbogete kera bayiriru batakete procedure ngiya investigation etakoriri omwana anyoru airu omuntu oyo koiro omwana bose no omuntu omuya bose no mobe bono etotete kubabwati korumaya no abian ebikesine binanyorire muraria ande nko gwa kitoro nit toliko bitika twanya gotika igona totige kina ntobwati keto barese dishayo ali ntobwate ekwende ya chenda abali bamubwata amoyirinya gitari mwana ori audumi gubiya nande mbamate sibago chakanda kubagacha ane aregasia nande ine aregasia ne kyaregasia ne teri isinkona kumanya sabana bali bakwanda kugacho ichi kondire kwara disi aho kibari kabira abana muna bali enjera nero bagokora nasi bakubaira babeke asibale safe cyangwa kwatsi usuburi mukaye
abana bana aboteri bakatubanyora ke senje ta baure tenje abandi bakabanda tukarage ati gorenje tuna tanya orke ono na bakabanda ono mane ni ya gol ke goren kono sagi garam ke matuka school como shuri ono ko como shuri ke karam ke school ono nda butuh mo termene tadi kara bahasa caci ke parang ono je ca ko ha ki wi ya kare school anda na babu dia to wi ngai tarin to ne ke na ki ngai ke wa kamu ni se anda ada ngam biar tapi hati ko ada nyawa ku ya ka ko ya na aku ya ono dari to mara kan marah nende kare baru ni ngau cita ni se ba cita dan ini ko na nanti nyang marah arto mara teman marah ni uti mo te biar usugo mani pada bang biar mana anyore cinta gini cigri ni ma ini cigri na ibi cigri na matu pada raganya ali ke video ama iyo ko ya ka mo kwana igor ne rigogire igor esiron mukaya makoy Reba. Sei nungai. Sei tonse. Abana kiyo banyora. Abana aba. Na nyora to mani. Odia ro mutangan. Akamong. Karamong. Kamwa kibes. Karamwa 50,000. Oyo. Oyo. Oyo 17. Oyo mo second 17. Momura 15,000. Ajikwa golete. Abantu anu bamaete bons yere mbwate report lakini oyere nena ndo ntikana oyo mumura na gyomondo yagroku tabia ile kingu kunyara kunyarango te lakini omate paka so bere ajite mpakamba oji yo ntikana to na ronda tere tuli mpakamba wetingo kwa exactly nganga ye karantena haya bogima bwa mokangai akangu